Phone hong nang koi doh ham. Chol lhain ahung vah ti. Mai jong hi bu chungin jam thei ngal le kati chu. Ga kido doh pi hen lang na. Simon said hi, hello, Simon. Oi, Pu Simon mama fel ji e. Chasan kihal di ta le na. Lubong noi mai. Minlun, hello, Minlun, hi. Minlun said hi. He u hin ti pon te, thum lei gei a, nop lou le. Kei ding cha hin om pi o, he nge cha i om diu he o. Tuni thinglhang lou lang hung kikal doh na na he o. Di aden gam ta. Pi ding gol. Minlun, kei ngei ngei cha hin om o ga ti u. Kei ngei ngei cha ga om lai o. Chasan ka ki om hon got hi bou ve na. Jelu pho na jinu hi aphat tu e. Aphat na phat hi. Ve ta hung kihei di chu. Mi pha ahi le hung kihei di he na ve vo. Hung ve vo. Pha ham pha lou ham ga ve u te. Aphat na le hung kihei di chu. Changmai ni kihal lou dong. Kihal di chu. Chi le malcha to hal kit ho. Kin che dong pai kine. Simon Misao. Ha kran. Changmai ho jong. Hana chavai gam ta ho. O, ka hung hon lou na sot behseh na. Ipi pi le changmai nou hi ga ane nge o. Dangchah a chim thei. Thinglhang lou lang hi phah lou na hi hung sot jah thim ta. Phailei lou nge na ka bun hon le na. Jani chu phailei kan kijo hon le. Tuna hi thinglhang lei lang ka hung kal hon hi. Ina hile changmai ga aneo te. Nei min hling changmai hin thot hano he u teni. Ana san su gam ta hila. Aneo jat te ka bol hon he ana. Phailei a, phailei na to a ka boi hon ka a na san su gam he ta. Achi dinga ha la ai la adiu dan ta. Cha chu nom gu ne dan te. Ha? Suna, cha san hi tho tho le kihal tho de ta ni. Kihal tho tam man. Ngo. Changmai ne te. Siku ai chu. Apa ta le. Hung tok tang. Gol bet ling. Asan pa chu kihal lou le. Asan nong kan lo hane chi le malcha to. Kan kihal hon de. Simon. Kei ding nungah khat hin holpi hon o, okay, ipi hol hol ngai ham, nungah hi a. Adim adoh a um ahi Simon. Hol thu thu lou va jong dimset ne. Nungah nenge. Nungah farm jong kabol hi. Jelupho Kuki lenchang mai neh louna sot thim tai duchat um e. Hengo. Kuki lenchang pen hi nge na. Ve tau ngu tu la. Lo. Madam. Oi o, he o hin ti ponte. Thum vei geija a nop lou le. Choi ling ngam jong um hih e, phone jong chu. Kigah suh kang popo le network bei ji, i ta. Hilang network hoina pen a, kisei kigel a, kikoi a. Thuduh dah mo ji dan hi. I tunna khat na hi tun thim beh ding a. Gah kiva le le nom ji a. Bel ho jong na, chakhon ho bel ho jong a, na ap bu gam a hitai. Ji a khu. A khu ti not not jing hitai, madam ji. Phailei ka kijo doh hon vang hi. Ichan gei a na va um hitam. Lung na va um mong mong. Kha but but jeng a hitai chu. Ka lungsetna hi hinkho a dinga bou khen na. Lou jong hampa hi tikit jeng ta e, tulai lungdon um mong mong. Chomkhat lou kithah da jong le na, hampa ni khan jeng. Tuni ka hung valut hon hi a ve tang. Ve ta vang lou lai sung ho jong kho. Hampa, hampa hi. Hey. Ma jong hi chol kheh ahitai, ka chol kheh hon ahitai e, phailei changham, ka changham hon hah behseh na. Hampa bo bo na a ka khop set hon. Jani kan kijo bon. Letthang teni hung kit na dan hina. Letthang teni hung kit na dan hina. Na ding ija ka gel vangin ka min thei poi, mang jou poi. Oh, black, oh, black diamond. Hello, sopite ho. Asa e, asa e, na dam cheh u hinam? Ka bang jou poi. Oh, black diamond. Minji Officer said hi. Hello, Minji. Changmai na. Changmai an hal kit ding tai. Changmai san neo tia. Chi kan la doh dia. Malcha ka lo. Ipi malcha? Mal chu dong ho. A pom chu nan pu lo tan. Kan pu pu. Um khu lo. San san tan lo dai mo. San, a san ho lo lo de kang ho. Ka mit le, ka mu thei. Phan tin ha che jong. Changmai san chu duchat a um e. Changmai ga kihal hon nge ong. Keini jong kine kha talou. Hengin Haokip, hi, hello. Changham lhon nauva, amit, changin amit aha got vala. Amit na doh ta. Kei jong ni khat ka mit asut na. Ka chang hon sang thei se na na. Chi ve ta hong. San ji ngai ta chu. Amit asut sut le. Apu san di adu inte sung min bo. Aho abo san ai. Min set na hitam kiti hon a chi. Alet thei dan. Ahoi ma thei dan. Bol jeng pung. Chi changmai chu ahoi ma hiau ki a. Changmai san ne diu hi o. Chi le malcha toh kihal. Chi chu themkhat ken hu atam in. Tha kan sa le ka ding. Nang mi thei lou ding ai ha lou ding. Tam val ta ho. Mi ha di ta. Chun Baite, nangni umchan kavet ji le kahinkho nom pen ji e. O chat na um lhon e. Pa um e chun. A kati o a phone tel di che ni. Battery nei kha lou nu. Kipa um e chun, kitilkhou um ji e. Mol khat ka pe sem de he. A sup na de. A ka ti lai bang jong chu a hom ta dan dan jo wa ni. Naothem, u teni mama ka vet nom pen ji e, pon tho jing tho no kipa um e, Naothem. Tuni hi ana ana a thinglhang leilang ka hung doh hon hin na chi a hi. Kichol to gom ti di jeng ka lel hon behseh na. Ka phai lei chang ham tho hon na. Ka lou hon hah behseh na ka khop hon a chi a hi. Thinglhang lou lang jong phah lou na sot ta chi a hi. Thinglhang lou lang phah to gom a ka hung hon hi. I kitong suhsah man hi jong le na. Ina kichol hel jong chu nom ha a lou lang a kihung a. Ipi na na bol kit ha? Bu lang chu. Ja a kama. Cho ai tai na. Malcha got kit te e. Kisuh tho din ti ham. Na meh hal ding. Hiche hi, ahal got chu. The PC Kuki hin hal loi loi vo, kinga alel ahi. Che. Tua ho malcha got hi, malcha toh na. Mixing an bol ding, mix an bol ding. Kei vang chu malcha kaha neh thei lou a. Kihe lou hi. Ole, baniat vang hung bei kit ding. I suh lo po po le. Nao them tulai hi ipi toh lai tah ham an me ho. Tuni hi kahung bep hi thingthang lou langa hi. Phailei kabol hon chu changham kabol na. Changham katho se jani kakijo na na hon a. Tuni hi thingthang lei langa kahung. Na meh thei lou ta. Ngai ta. Ka ducha e, Chunglen Kipgen. Ni na on khat hai. Kihe lou hi, khula a tha kit ding ham. Ni a thi hi kit ding hi na. Nao them na jong lha phung hon chu aga teng vet nom um ji dan chu he ngo nga lel um e. Jong lha chu. Chunglen jong chu ga kihoupi tong kati. Ga neh sah ta. Ka neh sah dam. Tha si tho vai chu si malcha jong. Ga simo ka ngong kham. Chi al be lo. Nao them Khongsai, ka u nu chu anui le rasi thet ji e, ka vet nom ji dan ka u nu chu. Kipa me. He, he. Ka mit changin ahin atna ka ha jong ka ha toh thei ta he. Chunglen Kipgen, game a ka jao phat na ka kichep chai u le rest ka nei ji u e, na ol dom di ta chu la. Lel na khat na na lel di vang a game a na jao le nom na sa di ta chu la. Phat ong na nei dom di ta. Ni ana loi pau chu ka lungset dan chu. Koi lang ho? Sunu lang ho ahi ti chu hi. Simon Misao, nei neh sah hon o. Ka hin neh sah dan, Simon. Simon. Hin. Neh, athah dan na pi nu thil han hin. Malcha khu lah kit ta. Simon Misao seh hi. Hello. N Biren Singh, hi. Hello, Biren sir. Nunga baki a la ana thei um lou ham o pu. As tu pet ta hi ahom hi ve baki a. Tulai ta hi na. Mi toh khoh lai lou na toh sum le pai hah la ahi jeh in. Thakit lang le khun nan doh le le pi nange o, Biren sir. Thah ke bu ve. Ai Kuki set hai duchat um e na changmai ne hon Roman nu. Chunglen, jingkah a ka kipat u le pung 10 gei practice ka nei ji uva, ka kichai u le nilhah lang pung 4 ka a rest. N Biren Singh, mo moi in la ei dalha doh kit tan. Man chu jao no vang chu kini hin. Game a na jao le tukum na hung doh lou di ta chu la Chunglen. Tukum na hung doh kit a. Malcha la la ka kini thou chu ta e. Ken atam pa che khen pa kit kit tang. N Biren Singh, Chungleng Glover ham, bang mi ham. Ipi ti ham. Chungleng Glover ham, bang mi ham. Ada. Ga sei ta. Mi hi chu la. Um pe um ni. Ui, ti ta. Anao he. Ka naopa he sipai pang. Chungleng chu. Nao them pon tho lhon u te ni. Kei a leiya na kon lhon ham mo. Tuni hi thinglhang lou langa ka hung. Ka lel hon behseh na na. Phailei chang ham hapta ni lang ka lho hon le. I ting i kong jong thei gam ta lou. N Biren Singh nao them eina nang bu tha moi sing na chak chari bro. Adu ada ai kanu. Ken atam kani e tai. Ken la langa ka wa kisu be ken. Hao. Tha chu ai. Chungleng Kipgen, handball ahi bou e, mobile game ahi poi, henge. Army lah a game a jao a e, handball game a. Chomkhat ground langa kitha tu tu di lin teu si lo. Kinok kum tu te. Jong hu ya pangai nge. Ten bu. Pai hon a ha bol ji. Masa jong medal an mu hita chu. Cha jong. Pai la ho ha kitiat u bana ja. Ju e malcha tha kei. Ipi ham gam hoi si be. N Biren Singh gam hoi si bep chu la ti. Anui ja hi chu yo langa handball ati ja. Nang army lhalo nei nahi in. Sum nin thot o Chungleng. Simon, natohna hon lou neh bou, nabol hon e kapu le kapi. Aneh lai bou nangin, nang hin kivetsah ji chu la. Itoh kisan geiya, ivetsah a hoiya. Net pek hoiya ilah diu. Kamboi, ke, sopi teni. Nangni kimu lou chu lunghel a um dan dan chu. Henge, kei jong kalung ahel e. Changham lho kho vala na. Chia chu tuni hi kichol to goma thinglhang lou bu a kahung um hon hitai e. Chong malcha hi a na. Tha si ke e. N Biren Singh, light board vo, let's say te. Let's say hi kiti hi, min lah lah a ka ngaida pen e. XCM pan min light board uvin ti. Keini vang hin na. Light board uvo ti hi appeal ti di ham. Ahilou le. Ngehna hi ka nei ji hon lou hi. Ajeh chu abol nom nom in bol in tin. Gel khel dau tin. Kiletsahna thu chu hi pon na. Bol in aphai ti ho chun abol a, apha poi ti le ama thu thu a ka koi jeng. Hijongle N Biren Singh in ex Chief Minister khat in asei chu. Na nit diu jana na nei diu hi o. Tui ka don nge ka rai. Na ni achai de. Na. Chong chu koi doh de ngong kham u me. Ti langa. Domin Vlog check, check. A chu chop jing e ong he nge chu pha ne Domin. Domin Vlog check, check. Kei vet nom pa he. Na vet ji am? Domin Vlog. Kei thanop na lampang ho chu ma ong bazar la va le le. Kei ong phat nei lang na, kei thanop na lam te. Ka gollhang lai in YouTube hi ana um hen lang, hiti hin channel na kibol le, ka va jeng. Bazar dunga va ding, check, check ti ding. Che a Domin a ka vet ji le ka thanom ji. Kei hina ho he jo. Sopi teni, nangni mama na pon tho lhon e, kipa um e Sopi Kamboi. DK, iti le mukbang na bol ko, na bol kit lhon di tam? Kihe talou ho, o, lou kijo bep hon a jan ni ka lou hon ha behseh na. Tha ka hala hon val na. Tha ka suhlut hon behseh na, sum le pai jong khut khat na kigo ta. Kholsa di tah ba jong kinei talou chu a hi in bol diu jong le chomkhat hi na. Hin ve nau te hi iti le i bol thei uvam? Lenpu Khongsai, khatvei beh jong chu hung kina hon tang nangni mama. E re. Hung kina hon di tam? Chingpi Haokip, ve sot sot leng na oi hon na di hi, changmai chu tui tu val. Agin kiti kija lou. Tui dan dan a ji um he. Ni a chai di ta la, malcha to hala he. Kamboi, sopi nu, nang sopi pa chu ima ti lou, thusoh ho ka ja chu, nang sopi pa chu gelna ka na lunggim dan chu, nangni doh ding la na hung live lhon kit lou. Henge, ima ti he, ajo a jong chu ahung lut ne. Chunglen Kipgen chu he, kei naopa chu na. Ajo jong chu ahung lut nin, ama hi UP a tu pet nin a um in. Games a, akichem in phat ong ahin nei phat na chu ajo a jong chu live a hung jao e. Live a jong chu ahung lut ne. Sopi pa Kamboi, ajo a jong chu na Chunglen kiti chu ahin. Takashi Kuki, ipi na neh hon ham upa u, changmai ka neh hon he, chi le malcha to. Khula a hala na. Ma hin tha sa vala nga do tai. Changmai ka neh hon he. Hin kineh chai he nu man. Ka malcha hon jong chu tha si ke ei chu. Malcha jong chu tha si ke in tin. Tui ga don nge ong ke. Kon ti phat ha. Ka lungset na hi. Malcha tham gei a hop chai di ta ho. Ni a chai kei di ta. Vale. Lou jo changmai neh a kahung an hitai. Phailei changham lho, changham bo kan kichai hon a. Tuni hi thinglhang lou buh langa hi changmai a kahung lop hon ahitai. Na va um behseh na, na lou kijo doh. Ka khut keh lai cha peh dan a chu malcha lu. Sopipa Kamboi, Na WhatsApp number ti ho beh in pe tang o. Na gel thei di le, live ho bang kibol lou ding jong le na. Ga kihou mat ji ding, ga kijah to ji ding. Sei thei ji lou live ho jong hi phat seh a kibol thei lou hi a na. WhatsApp number ho in pe le chun i ga kihou mat mat ji diu. Ka number an thot u le thei lou pi chu. Comments ho a khu an pick nga lou le. Live a number kipe thei ha. Thei ji chu do, ni tho khat ko ham khat ni thot na. Kisei tho ai chu. Hello, eini number an ji a, an i khat chu da. Eini number hi bou chu la. Apha e, sopinu na sopipa adam chu. Henge kipa um e. Pathen thangvah in um in na. Jong le, athi amang a, aboi ho. Thina toh ho jong chu i lunghempi uvin Pathen in ama a insung mite ho lungmonna lhamonna pe tahen lang. Adam cheng jong dam seh seh uvin tin. Sei banga chu comments ho dung banga dunga ahung kipe thei lou le comments ho dung bangin na WhatsApp number ho jong sin i khat in nang live bol lou kom le jong ga kihou mat mat ji nau ti ong anop nop na e. Ti chu na sun ding. Sun but di chu na. Sopite ni injo le ka jinu hin call sa nge ong ka jinu in nangni number akoi e, ahin call ngam lou, ajachat ji bou ahin o. Okay, kho lou. Ipi jachat pi ham o. Na jinu toh amani kihou na ve ta numei le numei ho kihou le. Koi jachat ipi mala a, anga ji het hau. Kei a nu toh hin kihou sah le hen. Kam tam a kam tam kit ni. Hoi cham ga ve nge khat. Ipi am? Ti chu. Hiti chu hun but ding. Hung to ho chom khat kichol te tuni vang hi. Nom tah a um di kati mong mong hon hi ka lel hon behseh na in a kichol sanga na. Lou lang jong i pha khat ahin, lou lang jong i mu khat ahin, lou chi toh gom in, lou vil toh gom in, kati. Ka mu lou seh seh e. Amit jong ve tang, chang in asut sut na a, amit ho jong san ngam ta. Akhut jong athajung ka chang ham hon, aha jeh a chu lai ho jong hi pom doh le va, ka jut peh peh a tu a hi le phat kit nai ta. Sopinu ka jinu hi nangni big, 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 big fan ahi. Nangni channel bou vangol ji ahi, ato adin a farmer he pau chu kija jing ahi. Kipa um behseh jing e, sopite ho, damsel sel uvin lang ka kipah hon mama in. Nahon lunglut tah a video ho na vet uva na. Amit leng ho ta kilo. Hichan geiya ngailutna, support na nei chan hi keini dingin jong kipa um in, kitilkhou um mama jing e. Tuni hin net vang a um pou le, net pek i nei pou le, nom diuvin kihou u te ong. Ajeh chu lou phai lei lang ka boipi hon a pat na live jong ka bol hon lou hitan na. Tuni hi nom diuva, ni khat khat beh jong hi iti sei ding ham. Kino chel chul hilou va nom tah dom a hi hinkho man ding ahilou le, i tahsa jong ga kisu ol ding ti ahi o. Ka lungsetna hi. Kihou limlim u te, ka sopite ho. Akhohna um poi. Tuni nikho a hi keini jong choldam di kahi hon e o. nom diu va. Changmai an neh le ban hung lip sot ta hi a lel mong mong a hite. Na ja thei u na o hon. Nga simu. Kamboi, duty muna kon ga kol le apha cha kol la lo anung te gi do le farmer he pau ten video upload ahin bol va kana vet hi chu o ti. Kija jing ahi. Kipa um mong mong e. Kamboi, farmer he pau te in ko koma chi hi te bo ati ji e, ati jing e, ati ja he. Keini joh ka hung nom e, Kashmir langa chun. Khatvei le Pathen in phasah le kikimuto te nante. Hin lai dam sunga i khatvei beh i kimuto va, nom diu va, kipa a ta ai len khom na he diu. Nangho umna langa chu kei hi ka hung nom dan Kashmir lang ho a chun kihung hen lang. Mun nom nom a kivah le hen la. Ana tu masanga naupa ka sam neh na Shillong kiche va. Ka kipat doh uva pat na go tang lou hi la ju a tua hi kho phat seh le hin ka lunghang nalai e. Ana a Shillong ka kipha a. Kei chun i che a hi le, mun tina mun nom nom ha ong va ding. Video jong ga sem ding kiti a upai um mong mong talou. Kipat doh a pat na go ju a na. Tang lou hi la ka um sung uva. Ni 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 thum ka kisulut hi a hi vang a. Kamboi sopipa, lhakit le Kashmir dalha ding kahite. Oho, hoilanga na posting ni hi ding tai mo, sopipa. Hoilang na lhah na chusah diu hita. Ai, hi jong le na um um na in, Pathen in na vengbit in tin dam sel sel in lang. Gamsa jon kit ding kahitai, sopi hoilang ding ta ong gamsa tile. Hoilang gam pen ding ta ong. Kum ijat mong mong hi na lhah jiu hinange, sopipa Kamboi. Nangho service uniform ahilou le, sepai ho hin kho vang kei vang ka lungset mong mong ji, ka geltoh chet ji le. Chi a khosung dunga pang ho jong ahung doh teng ule khun na alim amel ka vet ji ahile. Ka pohnat jin tin. Ajeh chu sepai hin kho kiti hi, i phat jouse, i phat le, ahilou le, i hinkho hi, mohseh chu akiti ding ahipoi na, sum le pai muna chu ahi nai ahi jong le. I sopi u, i nao ahilou le, khosung mi ti ho toh, loi le gol toh hinkho kimang thei lou ti ding ahitan ka gel ji ahile pohnat mong. Ahivanga chu eiho dinga chu, sum le pai muna thei khat ahilou le, iti sei dam service khat na aga um kit dia chu, alou thei lou. Akhoh kit. Hijongle ka lungset mama ji e kei vang uniform service bol ho dih dih hi na. Kuki Song Siet, hi, hello, Kuki Song Cover. Hi, hello. Kamboi, Rajasthan sector ahi, sopipa kum li ol kum thum kum nga ti chu ahi jenge. Hah mong mong ji, ji le cha noma umpi na man, i ji noma angkoi na man phat jong akimu ji poi sopipa. Achi chu ka sei chu. Achi chu he na ka pohnat na pen ji chu. Henge, iti sei dam, hitia sepai pang uniform ho hi, mun tina min, alen asap hon ahilou le, kivaipoh rule dungjuia chu ei sol le le diu jong leng gollhang hinkho mang ho dinga hi, akhohna um a, aji nei cha nei dinga vang hi, hiche pa vang hi. I gel a ahile hin na, thaset a umna kom jong um jin hijongle, sei banga chu mihem chun i kilolvahna dinga chu i hinna thei thei chu kibol a, i panna thei thei a kipang a, hitia hi hinkho kimang soh kei ahi a chu i bailo diu ham na, nang jong pon tho nang le, nang nahin, na ji na cha, na insung mite hin dam sel sel uvin lang, na duty pohna mun ho hen lang, na lhatna hoilai mun na chena na hijongle, Pathen Pathen in na veng jing in tin, na umpi jing in tin, dam thei jing o, insung mite a dinga jong kineppi um le kisonpi um hung hi jing jeng in. Kuki song lang go a hat e, a dap thei e, as lang la ka den a hung sat doh kit dan dan hi. Kisei di ham. Anom ji e, thanop a um e, kipa um e, Cover YT. Sopipa kiang to ta ta chu ahi jing e, dam sunga hi ong, upai soina. Ahi ti chu ahi jing e na, sopipa kipa um e. Kei comment na skip lhon e, sopi teni, mi min gui. Mi min gui te, mi min. Mukbang vohsa bol ti thanop um va de. Enge, thanop um e, ipi nan sei ki. Ga kisumil bep ma, ka gil hung kil to kit te. Thanop um mama jing e mi min. Luchat um in lo. Sung din um doh kit te. Changmai chi le malcha te kihal ka ga ni kit hon le. Kamboi KK sopipa kipa um e. Kipa um e sopi sei banga chu. Mihem leiset hinkho i dam sunga hi koima hi iti sei di ham, i nop i dei na hi lou le, i gel jouse hi koima hi kichang thei lou hin, kichang jou lou hin. Mihem chu iti sei di ham, dei kip lel na leiset iti chu chuti bang khat chu mihem jouse chunga um ahi. Hijongle ipi hijongle mihem hinkho a hi anom pen vang hi ipi ham iti ahile, sipai pang jong chun, a sipai panna hi, iti sei di ham, lung a gel gel a, in a, toh le tham kibol hen lang, ahilou le business kibol ana hi hen lang, ti a gel gel khat chu, ana tohna a lunglut thei lou. Nikho jong, pung jong anga jou lou, nilhum jong anga jou lou hin na, kigel lhahna pa hi, akhoh akhoh hi. Kigel lhahna pa akhoh akhoh dan hi, i hina a um le, chule i hina pa, i chan pa hi na, lunglhaipi ding. Uniform service i bol a sipai hi jong le, san thei ngut ngai hin. Kei hiti ka hitan, ka ji ka cha ka vahna ahilou le, sum le pai ka muna. Hiche a dinga hi ka hinkho ka tahsa, phal ahilou le, tohdoh ka hitah jeh in, lunglut tah a ka pan ding ahi ti khat hi, mihem hin i hung kigel lhah teng le na, tahsa le lhagao a hi ipi le i kigel lhah teng ahile, hinkho man dan hi anom khat um jeng ahi. Kigel lha thei lou a ki um pa hi, tahsa lam hile, lhagao lam hile, anopna um thei lou. Iti sei di ham, kibing teh tu, i lung jong kilham thei lou, pah jong kipah thei lou in na. Chubanga chu government natong ahilou le uniform service ho jong hi, ti sei di ham, ahina lunglhaipi lou a, in lang ki um hen lang, i loi i gol toh kivah hen lang, nom in ki um hen lang, i nop nop in ki um hen lang, ti gel gel khat chu, ahinkho hi akisuh genthei, alungthim jong kisuhnat cheh cheh hin. Hiche a ka pan hi, hiche hi kei a dinga, ka ji ka cha ka vahna ahilou le, sum le pai ka muna, kei a dinga Pathen in eigonpeh ahilou le, ka chan ahitai ti pa vang hi na. Kigel lhah thei ahile, hiche kal lhah hi apha umlou ahitai. Kamboi sopipa, nang personal WhatsApp number hin sei o, 9863. Hin ki khat doh. 9863 404 lang 917. 9863 404 917. Ti chu ahi ong kei number. 9863. 9863 404 917. 9863 404. Ti ahi. Kilang a hin vetsah leng na. Ore, iti di ta. Dekho. 9863 404 917. Hiche ka WhatsApp number ahi, sopipa. Jacob Kuki, natoh na pon e sir, kipa um e, natong mi kihi jeh a na. Toh lou le jong upai um lou. First bite pe masat, lhai masat te hin bol kit u hinge. Hin bol kit diu hi o. Chi hi, Sopi Kamboi. Ka WhatsApp number chu na. Henge sopi pa nasei chu di e, kipa um e nahin tilkhou chu. Kipa um e, kei jong kakipah e, mihem a dinga hi athupi pen hi kitilkhouna hin na. Kitilkhouna kiti hi thahatna thahat ahi. Chapang in jong angaichat, tehsen jong angaichat, pastor, evangelist, reverend thu umlou na, kitilkhouna hi thahat pen hi mihem a dinga. I kitilkhou uva ahile, mi tilkhou pa jong kipah, i tilkhou ho jong kipah na. Mi i tilkhou mana chu ei jong kihatna kilhing ding ahipoi. Mi i tilkhou le chun ei dinga jong kitilkhou be na ahin. Chule mi jong kitilkhou ahin. Mi tilkhou kiti hi ken jong chu ahe theng pen a. Kei chu kahat in, kalhing in, kachamkim e katina pa vang chu ahipon na, mi hi kaha tilkhou ji. Mi hi i tilkhou lai chun a ei jong hi iti sei ding ham. Ei da dinga jong hi vitamin ti ding ham. Ei jong kitilkhou che. Mi i tilkhou mana chu, mi di seh seh sei ding hilou. Nang hiti ta, khati ta, ti a na. Mi di seh seh sei ding hilou. Mi i tilkhouna thu pa chu en jong lhaimin ding, kisan ding, i lunga gelmin setna, mi dinga seh seh sei ding hilou, ei dinga jong. Chuja hi kitilkhouna pa hi na, i ha bol phot phot na ahile, Pathen dei jong hin, mihem a dinga jong ngaichat jing le, mihem a dinga kipana lunglhaina pen ahin na, chuja hi kitilkhou hi ha bol a, i bol a ahile amanna umpoi. Ti chu ahi o. Cha chu kihal lou ding ta o. Bongnoi jong hin kipoh hon lou, chasan kakihal hon ding ahitai. Changham kalho sot hon vala na, tha kalah lah hon le, kigo bet hon ta. No, no, bongnoi. Tuisa suna, chasan kakihal tho ding, ti akhoh na um hi. Chasan jong kadu nai. Chasan ga kihal nge, madam ji toh ga kihou kit u hi. Ama hin chasan du be kit lou na. Kei hin le khoh kasah kit lou chu. Ma hi bongnoi bou ga hi. Ale chini ho lo. Nga ka beng nga. Ka Pakai. Ton ning lou ding ham. Du le i khat doh di chu. Biak pa ahi ma ham. Chedo mo. Kati. Chedo kisan jong um kit he. Ka kan han. Kichai di e. Mo in di e le chedo um lou. Adem. Sun bu tu nei nei nei. Aha. Cha ga kihal hen kiti a. Bongnoi seh seh um lou ham kiti a, chedo jong ana um kit hi e, kichai de e, nge kon ka. Kang de du a don di jong seh e. Lungsung lengnu, nunlui din ka kou hampui. Changmai chu khat um nalai lo. Lalam mate nupa kilungto teni na pon tho lhon e, nangni mama osat na um lhon e. Kipa um e, sopinu Lalam, kipa um e. Kipa um e ti kalval sei di ong ka thei poi lam. Sopinu Lalam. Ahung sa kit na e. Madam ji, langa nu ka ikhat phat na he kati u. Ama jong thipchet na kitung kit ta hela. Ima jong sei lou va. Asap dan chu ka den. Ahung sa val kit ta e. Hai. Hai, hai, hai. Va nom ta ve. Ka bu hon ma hi plastic kipu hi a hi na. Nisa hung sat le chun ki u phai jeng ji. Nom ta, nom ta. Kivom dup jeng tu la sat to na. Phailei a kibun bun to. Bu la um lou na, phailei a chu. Nisa le go kithu hal le. Nisa a ne di ham chong. Si hi am. Akivom jol sel jeng e, aji um he. Kivom jol jap le. Ahung sat kit jong jat na support jeng e. Tuni bon hi sa sana jani jong e, kati phailei a ka bun u chu. Goha ju kit dan dan chu. Ka ga kipat u le. Go hung ju pai a. Vlog and Diary said hi, hello. Thim um ahi le na. Thim kibu chu um ahi le. Na kan kit ding chu. Pi na bol gam u hitai mo, hole, na luthu gam u hitam. Sabe ase na na mit kichiu gam a hitam. Kyong hung sat tu che che, ka teu ka mit chau jeng e. Hung va theng thung jeng. Min len sit lou ipi na bol hai mo, ka ga kichol lhon ta ho tuni hi. Thinglhang lou lang ka hung phah na na hon a tuni hi na. Phailei natoh kibol sot behseh na ya ni phailei. Phailei ka ga kijo hon le tuni a hi lou vil to gom a. Thinglhang lang lou hi kihung pha kha mong mong hon ta lou che a chu. Lou vil to gom a ka hung hon he. Thangboi, welcome back, sir pa, welcome back, Thangboi nang jong. Welcome, welcome. Lamgomang Common Johnny, the Loulang side is this. Yes, today the Thinglhang Lou side. The Phailei Lou side is finished. The Phailei Lou side yesterday finished. Today Thinglhang Lou to take rest. Tio hung sana lo mi aval behseh jeng e kati. Iti le, Lamgomang iti le mukbang kit di tam mo Commando ji kisei thei lou lai na. Agan na thei chan in mukbang kit go ti o. Natohna a jong chol um behseh tan, atui tui neh kibol lou ahile na, kingoi lha jeng ta in. Mukbang loi di jong chu hin ngaito hite. Brother Lamgomang. Lungsung lengnu. Asan lom lom hi katen aval behseh jing e. Ga kichoi le le kit le bahin ahung kipei kul chol chol kit den. Asa behseh jing in alamdang liu jing. Pa. Keiho lang go zu mat chetna naho lang khuti sat ha ke. Ya ni langa hung zu zu na. Khumu na hi kit talou kati. Ti ta. Ke de yu lang le khun mat da da hung zu kit na hi inte. Phone jong ga choi ling po po le network busy lungdon um dan dan. Asat behseh jeh a chu ga kivah le len tin hin kikap le le hin kiti a. Hiti sat lha kit e. Bal lei ho jong hi, kana phung vu ho jong hi, kido ahi nai mo. Lamgomang brother, reels a na deh pang nan khetpi na khu nal kasa mong mong he. Tot na khu. Ka nui hung le jat kit ne. Ka khu ho vin ka number ni hon jong ke chi video ho ke in le thot thot lu chu la. Ka deh pang khet na khu. Hin thot thot le kei ka nui le jat jo. Pa lha ti, na thei um talou. Tui long kit ta le na, su kha lou na. Ana kiphung vu jeh a chu pha ahi chu na. Hui cho ahi o, dol pe. Chila ta ta. Ahi, la thi um talou. Ila le tin tin ni tin. Ban sa sop sop tong o. Dol peng. Wow. Achu ho ti a dol ho kimo ne ne kit lou jo na. A peng peng bou ki. Dol peng. Tu ya hi chu dol peng jong. Hoi a. Chi lou a. Chi. Ahi po. Peng ham. Brother, anjang ho kichai hitam. Kichai dih lou lai pi hi. Khana chu ga kilou hi a na. Kichai dih, akichai mong mong dih hi lai. Nang chu ma. Dol peng ka ga la hon hi, chu hi dol peng. Ipi toh kitoh pen di ba ha, dol pen. Nga gop sa gop toh kitoh dam. Ti chu hung pah ji ai dan chu na beng ho chu. Lu do jeng tang o. Pah jeng chu. Jane man, jane man. Jonglha chu la na lo lha lhon hi tam hoi a, jonglha ga lo lai a. A ga lo a iti kilo lha dem. Um nalai a langa hung chu. Li chong phaya ta lo dia. Da dol peng. Da peng dol kolbu jong kihe diu hi ong. Ka ka he kolbu. Khat khat a um. Ai thang lo ka hoi chu ba um nalai di. Ba ha. Khatvei a khat bou kikhai chu ka seh he, ka te mi, mi mun lha chai ta. Tha jong kitha ta lou, khatvei ka che le tula ne khi lha don jong ka don te. Amu jong chu ga so thei ham kiti a. Thep de du a. Na kal thei lou ne chu. Ka kal thei lou ne chu ka phu doh hi ti. Iti am kal thei, kal di hi ta. Network hoi hoi ai nam. Top le le le. Bui pai ji in. I tun thim be lou le. Chomkhat kihung da le ve jeng vo lou jong hi hampa, hampa le. Hampa kisoh kit ta. Changmai mu khat chu phana de. Changmai ho la um lou ham, san gam ta Changmai jong. Changmai jong san gam ta ho. Oi ya. Pung ya ta 12. Tung thim be kit tau te na. Ka kigel le fu jong ka fu. Mi nai tang khat jong. Hung ko. Ei lungset lou a vang si. Khap kit ho. Ti dan na. Kei bou ko mai ta. A kho he. Na thom hao hui cham. Adang ho um kham kham ho, lulhu gam uva hita ve ta. Sabe se na. I mu gam uva hita ve ta. A kho na um he. Nang se se um mana i ti chu. Na thom hao pau na kichat pai jeng. Dol phen ta hello na. Mamang Simten mukbang na bol ha he pau. Hoi lang ipi mukbang ka bol he. Kicholna ka bol hi. Jani sare he jani sare, tere pyare he tere. Mamang Simte na kha nan lhai doh a le. Thil khat ka ga te he na. Tia chu ka kha kan lhai doh. Min ut de lou na. Chi chun kan gep kit ding. Hing nge. A ti yang kha. San sa di lo song. Am thing thing a ho. Madam ji to kihou vo, tuni be mi an na na a hung ong a tuni. Min a lo hin kijo na na a. Kihoupi ta vang. Commando ji tuni lha le live stream hin bol kit lhon o. Khe ta lo hi o, tuni lha hi khut sip ka don kit di hi a, phat kan nei kit di hi na. Kimat u le hin bol di hi mai. Na hung lut mong mong di hi na. He, ha gu phi ne, gu phi ne. Lamgomang Kipgen hung lut ne, henge, henge. A kho he e, chi chu hi jong le. Tua jong kei bou ka ham ahi e. Nang bou na ham in, kei jong ka hung ham e. A kho na di um he. Ka mit hi ve tang. Mit leng ho to ka kilo he ta chu. Changin ei at na ka mit sung. Jingkah chu ha jong ka ha thei lou e. Ka ti na phone song hi thei ka he na. Mi ti keu jong le hi thei ka he ka phone chu. He, a phone hi expire kichai mong mong ahi ta. Kigot hita. Pathen thu te mathon ngai poi. Pathen thu te rapture nikho chu hung jing tale. Dalha in hung um khan nate. Vana vantil auvin toh Pathen sumkon toh. Pakai jin mitheng ahin kou nite. Lungsetna khang hi hung mei peh ding, ka min dang jong leng na lou ding, tonsot meidil a kana hung lhung ding. Kamboi, sopi teni live hin bol tete, hello. Number 610. Kana kila di ahi, live vetna dinga o. Kati yo. Sisi le bua tete, di dan ta sila. Nending Khongsai, nangni mama na pon tho lhon e, lunghel a um ji e, na lou bu lhon chu. He, tuni keini jong phailei lang kan kin chai hun ji ahi. Lou bu ahi, nom ta ka hung um hun tai. Pha pha hi ti mo. Ti li li. Vana vantila ginta. Map jou a pat na, Sunday jou a pat na khu, thinglhang lou lang ngen kihung bung kit a tuni be. Bu a nom ta um di kati. Lungsetna khang hi hung bei tei ding, ka min mau jong le phat um talou ding, tonsot meidil a kana hung lhung ding. Ka ngainom chu, na phone sound kisuh le hin pha di hia. A phone sound hi thei mong mong talou ken. Chi hi na YouTube ka pat na chi kana man hi a. Chi aman tua kichoi hi a. Storage jong thei talou, phone sound jong kichai de. Storage jong hi thei mong mong talou. Na Pathen lam tu. Nending Khongsai, nangho lang chu go ju lou ha sopi. Aju tu go mal hung phi nin na tua hian hung le phat kit tai. Aju langa chu nisa vah peng pung ni. Pha ati a go mal hung phi na. Tua hi pha kit tai. Dalha in um khan nate. Vana vantila ginta, Pathen sumkon to. Pakaiyin mitheng ahin kou nate. Lamang Kipgen, Commando ji, hoilai a training na chai a, Commando ji title na chan ham? Kihe talou hi o, thinggam a hi kahin chai da. Thinggam a hi Commando ji kahung kai he. Number 666 kihom intin. Mi jouse kana hung lhung ding. Lol kitan, nang le ka jipa ji ahi Commando ka mo kai. Kitai. Theina. Namtin chunga lhung sot ta ding. Vana vantila ginta, Pathen sumkon to. Pakaiyin mitheng ahin kou nate. Lungsetna khang hi hung bei tan tin, ka min peng jong le phat um talou ding, tonsot meidil a kana hung lhung ding. Lamgomang, naote ho la school kai jiu ham henge, school a che ve naote ho. Hepa na insung hi ve, alung oi hinam. Nu na insung semtu hitam. Chate ho kigel phau hite. Naina. Vana vantila ginta, Pathen sumkon to. Pakaiyin mitheng ahin kou nate. Lungsetna khang hi hung bei dan tin, kap min peng jong leu phat um talou ding. Tonsot meigil a kana hung dong ding. Hung dong dong o. Ka that ti. Ho ko. Ama hi la ngainom ji lou chu, ka jinu hi. Moi nei lhingset hai. Go ju kit te Moi. Gollhang ho hin puilut in Moi. Gollhang hon nana hol hol jing ahi jo a jong chu. Nang na um lou le, na live a hi gollhang ho alunglut ji ta hi ve. Moi nei lhing, hoiya na um hon na, lou a ka um hon e Moi. Lou bu a. Hung to vo, go ju kit te. Rain, rain, go away. Ka dam lai ni phat chomcha hi. Go hung ju kit ta in. Nilhah le phat i nei u le na. Hung live kit tau tin ka battery jong ana kim suh lheh te. Nilhah le pung 7 pung 8 dung ho le i live diu ham na. Nilhah le ana live kit tau te, tua hi keini jong toh thei thei neo khat khat kichol in kihung e kiti na khai e le themkhat beh kitoh lou le na. Nilhah le kimuto kit tau te. Tua hi lou ka kijo hon hitan na. Live ho jong bol thei chana in bol kit diu hitai e.